Wasurutwa Qullasuyu markpachana Inspección Técnica Vehicular ukaxa uñanchayasiway taqpacha k'añasku apnaqirinakataki. Qullasuyu markasana accidente de tránsito chijinaka utjatapatxa gobierno uksankiri p'iqinchirinakax amtapxarakiwa mirq'i k'añaskunaka suyt'ayxaña irnaqawinakapana, ukhamata jan walt'awinakampi jan juk'ampi chikanchasiñataki. Provincia Loayza uksankirinakampi, ukhamaraki provincia Aroma uksankirinakampixa thakirk'antawinakampiwa chikanchasiwayapxaraki carretera La Paz Oruro tuqina, mayipxarakiwa gobernación uksankirinakaru mäpita thakhinaka utt'ayapxañapa. Comisión Internacional de la Madre Tierra uksankirinakana khaysa Tipnis markaru jan imantapxatapatxa gobierno uksankirinakaxa jawsayapxarakiwa aruskipawinaka utt'ayañataki ukhamata aski amtawinakaru puriñataki. Gobierno Municipal Jesús de Machaca uksankiri p'iqinchirinakaxa luqtawayapxarakiwa módulo policial fronterizo khaysa ayllu Aguallamaya tuqina, ukhamata askinjama irnaqawinakampi aka markaru yanapt'añataki. Venezuela anqaxa markanxa juk'ampiw jan walt'awinakax uñanchayasi, jan aski uñanchawinaka utjatapata, ukhamakipanxa walja markachirinakawa yaqha anqaxa markanakaru mistsupxi akhama jan aski wakichawinaka sarayasitapata.